Study at National University of Samoa. You are now listening the only one university radio station. This is 105.0 FM. Stay tuned. Lena Samoa lau faafofoga mai foi i lenei vaega o le auli, lea foi ua tatou feiloai ia, i le lagona foi o le fiafia ina ua tatou taunuu mai foi i le aso Faraile faaiu foi, ia, o le aso faaiu o lenei foi vaiaso, lea ua tatou taunuu mai foi. Feagai ai foi o si o tatou atunuu i le tele foi o auaunaga aemaise o galuega o lo o punonou ai i so o se tafa o le atunuu. Ia, faapena Faapena foi le faafofoga mai foi o nai paaga faalogologo i so o se vaega o le lalolagi. Ia, tatou polokalame masani foi lenei, lea foi ua tatou feiloai ai i luga foi o le tautua lenei o le siufofoga o le laumua, le papa i Galagala, 415.0 i lenei foi vaega o le auli. Le polokalame o le Samoa Faasoa, ia lau aganuu, ia ua faapena ona saunia e le susuga foi i le alii faiaoga sinia ia Taiao Matiu Matavai Tautunu Aumua, ia i totonu foi o le vaega foi o mataupu o suesueina o mataupu tau Samoa, po o le laumua o le suesuega o mataupu tau Samoa i totonu o le tatou Iunivesite nei. Ia, e fiafia ai foi e faatalofa atu i le fetalaiga ia Taiao, malo le soifua manuia, malo foi le onosai i lenei aso, lenei aso vevela alii Taiao. Ia, malo faafetai Mulipola, sao lelei sole ua toe amu la tapau i le vevela. Ia, e muai faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona maimoa mai lenei polokalame i so o se tafa o le lalolagi, le gata o Samoa i Samoa nei, ae faapea foi ma Samoa i atunuu mamao. Malo lava le soifua ma le lagi e mama. Faatalofa foi i le Afioga i le Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, aemaise ia susuga i faafeagaiga o lo o talafaauto i itu e fia o le lalolagi nei. Ia, faatalofa atu foi i le Afioga i le Pule Sili o le tatou Iunivesite, le Afioga i le Polofesa ia Alec Ekeroma, faapea ma le Pule Sili Lagolago, Afioga ia Peseta ma le Pulega o le Iunivesite. Ia, aemaise foi ia le, se faatalofa foi i le a matou taitai i le Afioga ia Togialelei Safua Akeliamaama, o le mai le Laumua Suesuega Mataupu Tau Samoa. Ia lau Afioga Sagapolutele i le pule foi o le tatou leitio nei ma lau susuga i le Fofoga o le Polokalame. Avea lenei avanoa taua e momoli atu ai le agaga o le faatalofa faapitoa aemaise foi o le faafetai i le Afioga i le Tamaitai Pule o le Kamupani Malosi a le Arilei Kutua. O le afioga lea ia Taupule Taufao ma le Pulega o le Aufaigaluega, o i latou ia ua lagolagoina le elei lenei, ua faia faapitoa mai ia le ofutino lelei ia mo le tatou polokalame. A foi ua ofo mai le latou lagolago, ia mo tai masina ma aumai le latou fesoasoani foi lea i laei. Masalo pe oo atu ai ua tofu taua ma le laei. Ae faafetai faapitoa atu i le Afioga i le Tamaitai Pule, lau Afioga a Taupule Taufao ma le paia o le aufaigaluega a le Avilei Kutua, ia, mo la outou lagolagosua e ala mai i lenei polokalame. Ia, faatalofa atu foi i le i alo ma fanau a le atunuu o lo o utuvai i le papaigalagala, ia, aua le faiva o le poto salalau. Malo le soifua, malo le lagi e mama tatou polokalame lenei o Samoa Faasoa i lau aganuu. Ua toa lenei aso, lea ua faafofoga ma sila faafofoga mai si o tatou atunuu i le faatalofa, ia, ua e faafofoga mai ai le alii faiaoga sinia, le susuga foi ia Taiao Matavai Tautunu, ia, mo lenei foi vaega o le auli ma le tatou polokalame. Matauina i ta polokalame ua tuanai alii Taiao. Ia. Toatele i latou ua fiafia, toatele i latou ua faamalieina. O le uiga o lea tala, e leai ma se isi o fesiligia, e leai foi se isi o faasea, ia po o i ai foi ni lagona foi e faaalia ai o i ai ni vaega o tetee i le ta polokalame talu ona amata mai. Ona o le tele o message ia e aumai i luga o upega tafailagi, o le faamalo ma le faafetai ma le manaia ma le aulelei o le alii faiaoga. E follow mai kua ma le kama lena. Mai sole, e se la lelei sole o le faiaoga. Ia, le la foi ua e saunoa e faalauaitele le ka lagolagosua o le ka polokalame. a ua le fetaui o lou laei foi ma le a. A ia la e silasila mai foi le tatou kamupani lena. Ioe, la e maimoa mai ia le la faapea ua silasila mai ia te oe, o oe o le tagata e agavaa tele i le lanu lea. Vaai vaai e fou foi lea, lea foi ngā design ua e sau ma oe. Ua pei lava ua o se agelu ua apelepelea e fetu o le lagi. Mea lea ua i ai nei i lenei Ua sili atu i le agelu le lou laei lena. Leaga e pei e kosikosi samasama. Ia, lea ua saunoa atu le susuga i le alii faiaoga sinia, le fetalaiga ia Taiao Matiu, faafetai ai foi le lagolago mai foi o lea kamupani, ia e lagolagosua foi i le tatou polokalame lava lenei o le Samoa Faasoa. Ia, ae o le a ta agai ia le auga o aute o lenei afiafi ma le faamoemoe i le faafofoga mai ma le silasila mai a si o tatou atunuu Taiao. O le faafesili ma le agaga faaaloalo, o le a lafo atu le avanoa e te saunoa po o le a tonu le autu foi o lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo. Ia, o le amatalia le polokalame, e faatalofa atu i si ou uso lena o Fereti Tautunu, Patele Fereti Tautunu ma le afioga ia Mapusua Nins Pauli na ua vaai atu ua maimoa mai i le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Mo le silafia e le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi o le tatou Iunivesite, o le autu o le tatou Samoa faasoa i lau aganuu i lenei itula o le afiafi, o le aganuu aoaoina, o le autu la, o le ta tilotilo i le mea lea o le, o le va. O le, o le upu lea o le va, e lua lava ona mataitusi. Ae a oo ina tatala, ua i ai ia tagata suesue o le tatou atunuu, ua tusia a latou tusiga, thesis, i le, i le upu lea o le va. Pei la o le afioga ia Professor Aiono, ia faapena foi ia le tamaitai foi ia Mulitalo Siang o Tamari, o lo o galue nei i le Kolisi Tuufaatasi Amerika Samoa. Faapena foi le afioga ia Aumua Mataitusi Simanu. O le tinā lea Mulipola o le tausaga fou e faamanatu ai lona 100 tausaga. Oh, okay. Lea e fiafia e faatalofa atu i le afioga ia Aumua Mataitusi Simanu, o le tasi lea o tagata suesue foi o le atunuu i Hawaii. Sa tusi foi lana tusiga i le va. Pei o le, o le, o le, ona ou fai atu o le mataupu lea o le va, o se mataupu pito i sili ona taua i le aganuu o Samoa. Lea la la ta tilotilo ona e le mafai e le ta polokalame lea le itula e tasi, ona talatala pipi le, le upu lenei. A o lea la a tilotilo, po o le a se tilotilo a le aganuu i le, i le va, a, pei la, o lea la a ta amata mai i le va o le tagata ma le foafoaga a le Atua. O lea la ou te fia faamatalaina foi, ona o le tulaga lea a o le i taunuu misionare i le 1830, o tua atu o le 1830, sa talitonu ai ia tagata Samoa ma tagata o le Pasefika ia Tagaloaalagi o le Atua foafoa o Samoa. A tatou tilotilo la i ai i le mau lava ia faaleaganuu, o le foafoaga a le Atua o Samoa ia Tagaloaalagi, pe tusa o le 1000 tausaga talu ai, tusa suesuega a tagata suesue faapitoa o le Tala Faasolopito. Tainane o la e fai mai ia tagata suesue o le Talaeli ma Aganuu Tuufaasolo, o Samoa sa uluai nofoia i le 3000 tausaga talu ai. O le 1000 tausaga talu ai lea sa i ai Tagaloaalagi, lea na faatoa suia le talitonuga o le atunuu ina taunuu misionare i le 1828, lea na faatoa talia aloaia i le 1830. O le mea la Tuliaufulu, e ese foi le fatuaiga ma le fauga e Tagaloa, po o le Atua foafoa o Samoa, o le sootaga o le siosiomaga o lana foafoaga ma le soifuaga o le tagata. Pei e agai la sou au talitonuga foi le, o aganuu ma agaifanua a Samoa, e faavae uma le talitonuga mai lona Atua, e faavae i le foafoaga. O mea uma foi o le foafoaga a le Atua e fesootai lelei ma le soifuaga o tagata, ma le aganuu ma le agaifanua a Samoa. O le faateteaiga o lea mau Mulipola, o manu, o laau, o i'a. E tapui le tatou va. Moi lava. O le pine o lau faamatalaga e pei la o le e i ai nuu o le atunuu, e tofu lava ma le latou i'a tausi. O le o le nuu lea o Letuanuu, e i ai le latou agai. O le vaitau lea pe tusa o le masalo po o le afa o Ofa po o Valelia i le 1990, na ou vaai ai ua leai ia le fale tautai na sa fai i ina i le tuaoi o Lutuanuu ma le Usoalii i le ava na i ai i ina. Lea foi ua tatou tilotilo, e i ai le i'a, e i ai le i'a puapua, e i ai le nuu o le latou i'a o le manini, e i ai le i'a, le nuu o le latou i'a o le atule asau, e i ai foi le nuu o le latou i'a o le anae gutumumu. Sa fai taulaga le atunuu i, i, i i'a o le sami. E oo foi la i manu. E oo foi i manu ma so o se mea o le siosiomaga, e tapu foi le va o le foafoaga lea a le Atua ma le tagata. O le faataitaiga o lau mau o le itumalo o Aana, e fai le latou taulaga i le uga, lea e maua ai le malaefono o Aana, o Maauga, lea e tau nei o Maauga ma Nuuausala. O i inei le fale Vaimauga, o le latou atua o le fee. O le fee na, ia, o Atua, sa fai le latou taulaga i le fetu, lea e tau nei o le amo a Atua ia Tupualegase. O le uiga la o lau tala, o tasi na vaega foi lea o le foafoaga a le Atua i manu latou, e i ai le latou sootaga ma, ma so o se nuu lava foi o Samoa, e i ai latou igoa eva. Pe o le, pe o le nuu lea o i Manono o le Lulu, o Asau i Savaii o le Gata, o isi nuu i fea, Saleimoa, e sa ai le isumu. Pei foi la ona fai atu o le tele o sootaga lea o vaega o le foafoaga a le Atua ma le soifuaga o Samoa, o tagata Samoa i ana tu ma aganuu. E oo foi la i laau. Ia, fai atu nei le tele o suesuega latou ia i taulasea ma vaifofo faa-Samoa. E i ai laau o le vao, a oo ina tautau foi na saili ai fofo, e o atu tagata e ao mai ua leai, ua sola le vaa. Pei la o le matalafi, o le avaavaitu, o le togotogo ma le tele o isi, aemaise lava mai ia e faaaoga ai le tomai o le taulaitu. Faapena foi i le taulasea. O isi foi, a tilotilo foi Mulipola i le faatufugaga a le atunuu, le faatufugaga foi lea o le tagavaa. E i ai le talitonuga o le siisii alafia ma le fa o le aiga Salevaiolo, a oo ina ta le laau foi lea e ta ai le vaa, ae le ufiufia le tagutu o le laau, pe le susunuina, e pa le vaa. O le uiga o lena mau, o le a le mafuaaga e ala ai ona fai ia tapu ma faatino i mea, o la e tapui le va o le laau o le soifuaga o le tagata. E oo lava foi i le laau e oi. Mataulia foi a oo ina fetoai lala laau e lua ae agi mai le savili, e i ai le leo o le oi. E oo foi i le laau, e i ai ona lagona faale-tagata. O le isi foi la mau foi lele tilotilo i le faatinoga o le faatufugaga lea a le atunuu. O le faatufugaga o le faugafale po o le faatufugaga lagimaota, e muamua lava fai le taulaga, e muamua lava fai le ava o le feiloaiga, faatino le aganuu muamua o le fai o le tauga ma o le aiga e fia fai le latou galuega i le taimi o le amiga o le tufuga. A talia e le tufuga le a foi nei, le tauga lea ua avatu, ona faailoa mai lea e le tufuga i le aiga ma le nuu le aso e taunuu mai. Na ona taunuu lava o tufuga, faatino loa lea o le aganuu muamua a Samoa. O le sauniga lea e tau o le sauniga o le ava. O le a le tau o le sauniga o le ava? O le ava o le feiloaiga. O le a le mafuaaga e ala ai ona faatino? E tau atu ai i le matua o faiva po o le agaiutupu ma le falefa o le Aiga Sa Lemalama, e amanaia e le nuu lo latou nonofo ai i totonu o le nuu. E aloaia ai o le latou saogalemu e i aao o nuu ma afioaga. A oo foi la ina maea le latou galuega, e umusa, faatino loa lena sauniga. Aisea e faatino ai na mea uma? E oo foi i le tatau. A omai tufuga o le a ta le tatau, e muamua fai le tautoga. A olioli ma sauniuni tagata o le a tatau, ona fai lea o lana tautoga faapea, O au o le Samoa, ou te ola mo le Samoa, ou te oti mo Samoa. Ona fai foi lea o le sauniga lea o le o le, o le, o le, o le usu o le ava, fai le ava o le feiloaiga. A oo ina maea le galuega, ona fai foi laia lea o le samaga. O le uiga la o lau tala, o foafoaga a le Atua lea na faatino nei, e i ai le va, e i ai le va e tapui ma le va e tapu. O le fesili tele lava la i le taimi lenei. Lea ua tatou oo mai i le vaitau foi lele ua tafili saunoa le atunuu i le faatinoga ma le sosia o le tamaoaiga o le siosiomaga. Lea tatou te tilotilo foi lele i le taimi lenei, o lo o ua vevesi le atunuu i fanua faaleaganuu. Lea na ta talanoa i le vaiaso lea na tea nei, o fanua faaleaganuu, o le measina a Samoa, o measina a le atunuu. O le taimi pito i sili lenei ona maaleale ma vavao ai le atunuu i tasi ia o measina a le atunuu, tasi ia vaega taua o le foafoaga o Samoa. O le fesili tele lava la, o faapefea mai lea vaega o le a o le foafoaga a le Atua na tuuina mai i le tagata. Ia, lea ua tatou tilotilo nei i le tele o vesiga ia ua taoto nei i o tatou fanua ma eleele. Pei ona ta faasoa lava i aso na tea nei e uiga i lea tulaga, ona ua faigata ona ua feseetai foi lea, ua le tausisia lelei le va o le foafoaga a le Atua ma le tagata, atoa ai la ma galuega faatino mo le tagata. O se faataitaiga o lea mea Mulipola, O le mafuaaga, e lua mafuaaga o lea ou te iloa e au ia, na maua ai fanua o aiga ma nuu. O le mea muamua o le oa o le aiga ia e ta le latou fanua, ta le vao ma faatoa le fanua, fanua na o latou. Mea lona lua, sa o nuu e ta faatasi fanua. Mafuaaga foi na o le fai ai foi lea o tulafono o nuu. O ai a alu le isi aiga, le tagata o le isi aiga e fai popo pe alu fua i le fanua o le isi aiga, ona fai lea o faasalaga a nuu. Sa malu foi i ina le faatinoga o fanua ma faaleaganuu o le atunuu. A o lea ua tatou tilotilo, ia ua tele lava le aafiaga ina ua ofi atu a tatou fanua e avea ma tupe maua. Ia, pei o le isi lena tulaga foi lea tatou te fesiligia, o faapefea mai le tausiga o le foafoaga lea a le atunuu? Ae a e tilotilo foi la i le talitonuga faasaienisi, o le sootaga o le foafoaga a le Atua ma le tagata. E aumai e le, e le, e le, e le laau le ea e manava ai le tagata i totonu. Ae avatu e le tagata le ea e manava ai le, le laau. So, o le, o le, o le fenumiaiga lena ma le fesauaiga foi lea o le soifuaga, a lea tou te fesili ai pea, pe o faapefea mai le tausiga o le va o le tagata ma le foafoaga ma le siosiomaga na faia e le Alii. A o fea lea e i ai le sosia o le gagana lea tou te calavilu ai nei? E maua mai laau o le vao ma maua mai i'a o le sami ma maua mai le tele o, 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 o manu ma laau ma i'a o le foafoaga o le Atua. Mea la na e toe fesilisili ai tatou ia i le aganuu, o i lea e fafau mai ai le aganuu. Fai mai le tofi o le tamatane, e faatoa le fanua ma faaae le tai. E ola ae loa le tamatane o lana nafa ma lana tiute tauave. O le alu e faatoa le, le fanua. Leaga o le fanua e tua i ai lona aiga ma lona auaiga. O le nafa lena o le tamatane. O le nafa lena o le taulealea Samoa. A malie sua o le vai, ona sama lea o se mago, sili se poto, fili i le tai se agavaa. O le a le uiga o na mea? Pale le suafa matai. Aisea? Ua maea ona faatoa le fanua, maea ona faaae le tai. A o le a le tulaga lea ua i ai nei i le tapuiga o le va o le foafoaga a le Atua ma le tagata? Ua tele ina le amanaia e le tagata lea vaega taua o le foafoaga. Na afaina ai lea o le va lea ta te talanoa nei. O le, o le va lona lua lea ta te faasoa ai nei Mulipola. O tatou tilotilo foi lele i le va o matua ma fanau. O le, o le va e tapui. E... Faamolemole lava Taiao, na ona, na o si vaega lea ou te fia faafesili atu ai, a ua manaia lava le taotoga, lea lava ua malu le vasa i lau saunoaga, ma o lea foi ua manino faafofoga i le atunuu le talatalaga o le va nonofo lea o tatou ma le Atua. Ae na ona ou fesili lava i le va, le va, le upu va o matua ma fanau, ina ne i aveseseina foi i le faafofoga a le atunuu ma fanau e faalogologo mai i le polokalame lenei, po o le a le uiga o le faaaogaina o le upu lea, o le upu le va, a, po o le va foi lea o le mea e nofo ai le vaega e nofo ai le tama ma le vaega e nofo ai le tina, o le va lena, po o le va e nofo ai le tama ma le fanau, o le va lena. A, le va foi, le va faafesagai nofo i le va foi lele tatou tilotilo i avanoa, avanoa ma nofoaga. Ia, po o le va foi lele o le mamao i le isi i le isi. A, le a tonu le uiga ua faataua ai e le ta aganuu le upu o le va i totonu o saofaiga taitasi ia lea ua taoo mai fanau ma matua. Ae manaia le toe le toe define laitiiti o le upu lea ina a. Ia, ma le agaga faaaloalo Taiao. Ia, ne i te i ua taui i tiavi a la e tuu mai lea. Ia, manaia le fesili Pola, manaia foi le faamaite. Pei ona afea i isi a ta feiloaiga ma ta faatalatalanoaga foi i le ta polokalame i ni vaiaso ua tuanai. A oo ina fesiligia le upu lea o le va, e afua mai i le fatuaiga o le maota ma le laoa a le atunuu. Manatua foi, manatua foi Mulipola e i ai le faitau faapea a Samoa, e fai o le fale, a o le ano a fale. O le fale, o le ata lea o le tu mai o le fale Samoa. Lea e fesilisili nei palalagi po o le a le mea e fau ai faapea e leai sona, e leai sona faitotoa. Aisea foi le mea e ala ai ona lapotopoto le fauga o le fale Samoa? O le fauga lena o le fale. A o la foi e sau ma le fesili i tua, a o le a le ano a fale? O le ano a fale, o le uta ma le tofa, na mafua ai ona fau le fale. O lona uiga, o le tofa loloto ma le faautaga loloto a tamalii ma failauga o le atunuu, a matai Samoa, na mafua ai ona fau faapea le fale. Na aumai lea ia, o le fauga o le fale e lapotopoto, a, e tau mai ai i ina le aiga potopoto. E taua mai ai i ina le lapotopoto o le lio lea o le, o le, o le aiga, le mafanafana o le saofaiga ma le fatuaiga lea e i ai i totonu i i. Ae vaai foi lea, po o le a le lapotopoto o le fale, ua manino lava ona vaega e fa. O vaega la ia e fa, lea e fa ona tulimanu, o le matua tala, o le matua tala, o le talaluma, o le talatua. Le saofaiga la agai totonu, e i ai la le va i le ogatotonu. A oo ina faafesagai le aganuu a Samoa, e faafesagai tagata, e faafesagai atu le tamalii i le isi matuatala, ae agai mai e le isi tamalii i le isi matuatala. Ona nonofo lea i le talaluma o tulafale, ae nonofo mai tua le autautua. Ona tilotilo lea e fia vaega? E fa. O le a lona uiga? E alo fa. Mafua ai le upu alofa. A o le a le mea la e tanu ai totonu i le ogatotonu? E tau la le ogatotonu lea o le va. Lea e tau e isi o le, i lona faa-Peretania, o le spatial relationship. Le ituaiga va la lena. Le va la lea, lea e fai mai isi foi tagata suesue, e sa ne i sopo, e tausi le va. A oo loa ina sopo le va lea, ona afaina lea o le saofaiga ma le fatuaiga a le atunuu. O le mea foi la lea e fai mai, o i lea e mafua ai le upu lea, mataulia o le isi uiga o le va o le ava. O le avanoa. E faafesagai fatafata, mafua ai le upu ava fatafata, mafua ai le upu faaaloalo, mafua ai le upu va tapuia. Mafua i sea? Leaga e tapu le va lea. Pei la o le va la lea ta te tilotilo i ai. Lea foi na faamalamalama atu i le ta va muamua lea. E i ai le va tapuia po o le va tapui. O le foafoaga lea a le Atua i le siosiomaga ma le soifuaga o le tagata. Lea la la ta oo mai nei i le va o matua ma fanau. O le fesili tele lava lea e taulai pea. Mai le 100 tausaga talu ai seia oo mai i le taimi lenei, o faapefea la le va lea? E le gata o le tausiga o le va nonofo, le va lea i le nofoaga, ae faapefea le tilotilo i le va foi lele o le filosofia a le atunuu i le tausiga o le va lea? Faapefea mai? Ia lea ua tatou tilotilo nei, ta o muamua i le gagana. O le a le gagana lea ua tulai mai i totonu o aiga ma nuu? Ia, lea ua tatou tilotilo nei, ua, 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 ua tele lava faamasinoga la ua i, ua le malu le fanau i le va ma matua. Ua sopoutu le gagana a matua ma le fanau. Ua soliuga le gagana. Mafua i se a? O le fai mai lava o nisi o matua, ia taliupu le fanau. Lea foi ua tatou tilotilo i tai i le itu faamasinoga ma tatou, o le pine o le tatou mau, e faafetai i le Malo ia aemaise foi o faalapotopotoga foi lele a Malo Aufaatasi, ua mafai ona faatuina le tatou ofisa lea e tau nei o le Toomaga mo e Puapuagatia. O i lea ua sulu ai le fanau, ona ua le malu nisi o le fanau mai le galuega laveai a matua. Ia a tatou tilotilo foi la i le mea lea ua tulai mai i le taimi mo se faataitaiga, tatou tilotilo i le faakerisiano, i le lotu. Masalo pe a ma le, po o le 20 tausaga talu ai, sa tulai mai ai le mea lea, o le, o le lotu lava e lolotu ai matua, e lotu uma ai lava ma le fanau. A o le a le mea lea ua tulai mai i isi aiga i le taimi lenei? Ua ese lava le lotu ua o ai matua, ese le lotu ua o i ai le fanau. Pei la o tasi lena aafiaga o le tatou aganuu. O le fesili tele, fea mea e mafua mai ai? E mafua mai ona ua le malu la le va lea i totonu o le saofaiga a aiga. Ua le toe malu foi la le a foi, ia le ava fatafata lea i totonu o le aiga potopoto. O lenei vaega o le ta polokalame ma le faafofoga mai le atunuu, e leai lava se vaega e le o mafai ona e sufia i lenei foi vaega o le afiafi. Ae na o sina malologa puupuu lava lea o le ta polokalame ona toe taliu mai ai lea. Leai, faafetai. Ia, ioe, ma le faafofoga mai le atunuu. Tele ia o le sami, tele foi laau o le vao, tele manu felelei le lagi, tele teine a whakaasi. Ae sili ai oe lau pele. Le la lelei o Samoa, ea, ea. Pe mate mai o lou tupua. Ia, le faafofoga mai a le atunuu, faamalulu atu foi i lau faafofoga ma afai o i ai nai gologolo laiti o na foi te faafofoga mai ai, ia, faamalulu atu ona o nai masini foi, ia, ua le tutusa foi le malosi o masini a matou i nei le vevela o le la lea ua matuai fiu le ea e feula masini e sau lava e vevela. Ia, faamalulu atu ai i lau faafofoga Samoa, a o lea o le a toe faaauau atu le ta polokalame. Ia, Faaauau ia le saunoaga Taiao. Ia, masalo ua mavae lena va ona o le manumanuga o le ta taimi. Tele lava nai isi vaega taua o le va lea ta te talanoa i ai. Ia ta see mai le tulaga lea o le va o le matai ma lona aiga. O le o le fenumiaiga o le soifuaga lea e i ai nei Mulipola ma le ta faasoa i le aganuu, o le fesili lava, po o mamalu pea le va lea? Lea ua tatou... E faamolemole atu ai au, se i tatou toe foi lava i tua i matua ma fanau. Ia. Leaga o i o le fatu e tupuga mai ai ona faufau ai lea o le nuu ma sau ai lava i le saofaiga lena. A e amata mai la i i, ona e i ai nai fesili e tatau ona tuu i le atunuu se i fesili mai vaega ia, aemaise foi o le ta polokalame ia tatala pea, aua e mafai foi ona faaauau ia ta va ia i le vaiaso fou, ae ina ia faamatafai lelei. Le uiga o lau ia tala ma le agaga faaaloalo i lau susuga i le alii faiaoga sinia, Ta talanoa i le va. O a, o a ni faaletonu, a o a ni fofo, a o a ni vaega matuia ua sui i lenei vaitaimi, aua e taua tele le vaega lea o, a, ia o se faataitaiga numera tasi lava lea ou te fai atu nei, ua soli le va tapu e fanau ma matua ona ua tuuai e matua i fanau ae tuuai e fanau i matua i le faataitaiga lea la ua fai atu. Ia. Ua inu, ua tafafao faatasi matua ma fanau i le ava malosi. Ia, tasi lena aafiaga. A. Le, o le, o le agaga la na, e manaia le momoli mai o sau saunoaga faa-matai tausinuu, tausiaiga, ia faafofoga foi o lo o tausi ai le laumua i le papaigalagala i alo ma fanau e utu mai. Se i tau toe aumai laitiiti lava le malosi o le power lea e, a, e fofo ai nai faafitauli ua tulai mai ma le agaga faaaloalo lava Taiao. Manaia tele le, le fesili Mulipola. A, te, te ua gapaʻu ia taua nai, nai aulo ia o le ta faasoa. Moi lava. O le agaga ia o le ta faasoa e ta te le aoaia le atunuu. Moi lava. E le aoaia e le matapia le manaia, ae aoga la ta faamaite i le aganuu faa-Samoa, ina ia fai foi lea ma se ma se vaega foi lele e toe liuliu ai le tofa ma le faautaga i tou aiga. Ou te faamaonia lau mau. O le aafiaga la o le va lea i totonu i i, lea ua e taua nei le tulaga lea o le ava malosi. Faamaonia lena mea. Ua inu faatasi ia le, le, le atalii ma le tama. Te aganuu lena. Ia, ou te talitonu lava au ia ia o le ofi mai o le a? O suiga. O suiga o le talutalu fou. O le, o le, o le, o le, o le mea lea tatou te tautu i ai. O le, afai tatou te tilotilo foi lele i le vaitau sa le masina ma lena vaitau, pe o toe agavaa le tafatuaiga o le aganuu ma le faa-Samoa i lena taimi, seia oo mai foi i le taimi lenei, pei la o le vaega lena. O le isi aafiaga o le tulaga lena, o le tilotilo lea toeitiiti lava ta oo atu i ai, le tulaga lea o le faamatai. O le filiga lava ia o matai foi lea sa i ai le atunuu foi lea, e pei sa na o a? Pei sa na o, na o le augatupulaga muamua. A maea la le augatupulaga lona lua, toa mafai lea ona see mai le augatupulaga lona lua ma faasolosolo mai lava i le augatupulaga lona tolu ma le augatupulaga lona fa. O le a le aafiaga lea ua tulai mai i totonu o le va? Ua i ai fanau ua matai faatasi ma matua. O le mea la lea ua aumai foi lele le ituaiga manatu faapea, e tatau ona ma aai faatasi ma matua leaga o lea le tulaga o le faamatai i totonu o le aganuu ma le faa-Samoa. Tasi lena aafiaga foi lele ua tilotilo i ai, ia ua matai faatasi ia le uncle ma le nephew. Ia ona, ona fesopoai ai lea o faamatalaga foi lea a le fanau agai i matua. Tainane o la e faapea mai ia le filosofia foi a nisi foi o le au tusitusi, e le fiafia i le mea lea e fai e nisi o matua foi lea. A oo foi lea i le taimi e o atu ai malo, ona nonofo lea o matua ma liua faafuasei le fanau i le minute e tasi. Faataitaiga o lena mea o le, o le alu atu loa o le matai o le aiga, o la e malomalo lava tamaiti, ona fai mai lea o matua, Oi, oi, tua i o! Oi, oi, tua i o, la ua, la ua sau le tamaloa, la ua omai malo. Ua nofo matua ma toto i le fatu o fanau, le fefe ma le atuatuvale. Po o fea lava la e vaai ai fanau ia i tagata nei e o atu, tainane o le matai o le aiga ma tagata o suli o le aiga, ae po o fea la vaai ai tamaiti nei, e fefefe foi lele. Po o fea la tilotilo mai o, e maualuga atu le tagata lea, sili ai ona ou alu i tua i o. Pei foi lele o se fatuaiga foi lena i le aganuu foi lea, o le taumafai foi lele i le faaaloalo a tatou ia, ma soona afaina ai ma le faiga o fanau, ona aafia ai lea o le va lea ta te tau tilotilo atu foi lele. E oo foi i le mea lea o le talitonuga o le mea foi lea o le sasa o fanau. e i ai lava le ituaiga mea foi lele o le sasaoai ma le sasa foi lea o le tasi lena vaega o le aganuu. O le vaega o le aganuu a Samoa o le aoai o fanau. O le talitonuga lava ia e aoai i le upu. Lea e fai mai le filosofia, o tama a manu e fafaga i fuga o laau ma i'a, a o tama a le tagata e fafaga i upu ma tala. Fafaga e ala i le aoai ma le faasino i le upu. O tala tuufofoga ma tala sa faapena ona fafaga ai alo ma fanau a le atunuu. O le fesili tele lava la, o toe malu lena filosofia i lenei taimi, aemaise vaitaimi o suiga, ua ofi mai suiga faaneionapo ma ua aafia ai la le va lea. O le toe faamaite la ma le toe fagufagu a le ta polokalame o le aganuu faasoa, Samoa faasoa e ala i lau aganuu aoaoina, se i tatou toe, se i tatou toe susue lava i tua le faamalama ma toe tilotilo, ne i mea ua ui le atilo o le mai. Ona afaina ai lea ma tatou tilotilo i ai i le tulaga lea. Ae pei ona na ona tatou tasi na vaega foi, ia lea ua tatou tilotilo nei. Ua maualuga le pasene o sauaina o fanau i totonu o aiga. Pei la o le tulaga lea lea tatou te tilotilo ai. O le a le matafaioi a le aganuu e faatonufolau ai la le tulaga lea pei ona ta faasoa ai. Ia pei o se tali atu lea Pola i le isi lea vaega o le ta faasoa. Manino atoatoa ia vaega pe a e faafofoga mai ai lau silasila ma le faafofoga Samoa, o lou sau e te aoga i i le tatou laumua i le papa i Galagala, ia ma faatoai ai foi ia le tele o fesili. A o le fesili lava lea e te saunoa i le vaega foi lele o le fai mai e na e saunoa a sau loa se matai ona tutuli lea o tamaiti i tua. Ia, ia. Ioe. O le a le faa-Samoa tonu ina ia, ina ia saogalemu pea fanau i le va lea? Aua ou te lagona au ia, e, o se, o se aganuu faaaloalo le sau foi o se matai ae taufetuli solo tamaiti ma pisa i luma i i. A, ou te iloa foi au, e le o se aganuu lena, ae o le a se fofo o le aganuu e aoao ai fanau nei lea e, aua o le, o le lagona o matua, E omai loa tutuli i fafo le ulaavale. O a foi e tau, e tauleaga uma atu ai foi ma le tama, sole, ua e alu le matai sole, ko le le mafaufau o le fanau, e iloga e aoaia ia tamai. A, a lea la ua e saunoa foi lele, e fa, e, e, aua le, le, pei o le saoga lea o le saunoaga, aua le ave i tua, aumai pea i i e aoao ai. A o le, o le va lea e te saunoa i ai, lona uiga, E tatau la ona faamuamua fanau, ae faamulimuli le va lea ma le matai. O le a le se saoga o le vaega lea na e saunoa i ai Taiau? E pei o le saoga o le mea lea ou te fai atu ai, o le mafanafana o le mafutaga faaleaiga. Lea la ua taumafai nei matua e liua amioga a le fanau i se taimi puupuu lea ua sau ai lea o le matai lea o le aiga. E oo lava foi i faifeau, po o isi tagata mamalu. A sau le asiasiga a le faifeau i le tatou fale, a la e pisa tamaiti ona faapea lea o matua, oi tua i o. Oi tua i o. O fea a tutuli i ai le fanau? Ae ao i matua ona faapea atu i le fanau, o le susuga i le faafeagaiga la ua sau. Nonofo lelei i lalo, faalogo po o le a tonu le upu. A sau foi le matai o le aiga, nonofo lelei i lalo, usitai ma faalogo po o le a le mea la ua afio mai ai le matai o le tatou aiga. Ae aua le tutulia. Lea la ua taumafai matua e teuteu lanu i le faifeau. Ua teuteu le lanu ma le matai o le aiga, ae afaina ai le ola tuputupuae o le fanau, ma laalaa toto i o latou loto ma mafaufauga. Le faafitauli lea. Pei o le mafuaaga lena e ala ai ona ou fai atu foi lea i le tulaga ona e i ai aiga e faapena. Taunuu atu loa lea o tagata, oi tua i o, ona o lea o nai fanau, ia ua pei o ni tamaiti foi ia e le o ni suli o le aiga. Ae pei o le agaga, faatonu lelei fanau, nonofo i lalo, aua le pisa, faalogo o le faifeau, faamatala o le a le mea e tau o le faifeau, o le faifeau o le tagata maualuga, o le a le mea e tau o le matai o le aiga, o ia le... Ae pei la o le agaga lena e ala ai ona ou fai atu, leaga e i ai tagata suesue la ua tusitusi ai o le tagata suesue e le gata o tatou nei i Samoa, faapena foi ma isi tusitala palagi foi lele e omai tilotilo i le uiga ma le agaga lea o le Samoa. O le taua la ia faamaite foi lele, o le taumafai foi lele ina ia aoaoina le tatou aganuu ma le gagana. E iloa ai foi e tamaiti, popoto e tautala i le va la ma le tagata lea. Aua na ona taunuu lava o le tagata lea faalogo le fanau i le faatulima a matua, e puepue maua e fanau ia le faatulima lea a matua, ma o ai foi, ma solisoli mulivae ai foi. Ua le fai mai le tala foi lele, o ala na uvia e outou vae na fola i lau a matou talosaga. Po o fea le mea e o i ai le fanau, e fola i talosaga a matua. Talosia ia le kege lale, ia kagafa lona gafa. Talosia le tamaititi lele, ia tupu ni ona soo latou te agaia faleupolu. Fai foi le faapena faapelepelega a matua i a latou fanau. Ae a omai loa la le matai o le aiga, pe sau foi le faifeau po o ai lava ni malo e omai, ae tutuli le fanau e tua ina ia liua le gagana ma le aganuu a le tamaitiiti o le faaaloalo i se minute e tasi, e le talafeagai la lea ma le silasila a le aganuu ma le tagata faasoa. E pei o le mafuaaga lena lea e avatu ai. E le faapea aua aiga uma e tupu ai, ae fai atu leaga o la e tupu. La foi e molimau tusitusiga a papalagi, ma tusitusiga i le faafitauli lea e tulai mai nei i le tatou, aemaise lava la le va o totonu o aiga. Tulaga na lea ou te faasoa atu ai au ia. O faafetai tele atu ia, talatalanoa pei i le vaega lea. O le a sou silafia i le va, i le va, e le o se va, o le va lea o matua ma fanau lea ua soli. Ia. Ua soli i uiga le mafaufau o le soifuaga lea ua tatou vaavaai ma faalogologo i le tele o polokalame faalauiloa ma puipuiga o fanau. A, o le a sou silafia faafaiaoga o le aganuu i le va lea, lea ua fe, ua, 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 ua fetusitusilimaa'i, Ia. ua tua'i e le tinā, ia, pe afai o se alo tamaitai le tamā, ae tua'i mai e le tamā le tinā, tuulafoai. O le a se tilotilo a le aganuu ma le faa-Samoa i le va lea? E pei lava ona e saunoa, ta te le faatonua le atunuu, ae avea le lagalagamaa e aoao ai ia manogi lelei, ina ia tapena ai le vaa o le atunuu ma lo tatou folau ai foi i faigamalaga o le tausaga taitasi, ina ia tapena lelei ai foi a. E pei o lau fesili lea, o le a se, se, se vaai a le aganuu i vaega ia, le va lea? Ia, manaia tele le, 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 le faasoa Mulipola. O le, o le fatuaiga lava ia o le soifuaga o le tama ma le teine Samoa, e afua mai totonu o le aiga. O faafitauli tutupu ia nei e tulai mai foi lele i le suiga o le soifuaga e pei o i ai ia le, ua tele lava faafitauli tutupu o le soifuaga e aafia ai tupulaga. Ae ia te au lava ia, o le, o le ute o le faasoa ma le ute o le aganuu ma le faa-Samoa foi lea ma le mea lea ta te talanoa ai nei, e afua mai i totonu o le, o le siosiomaga i totonu o le aiga. E le gata o le gagana e faaaogaina ai, aemaise foi, e i ai foi aiga ta te alu atu, aua e eseese uma ia siosiomaga i totonu o aiga. E i ai aiga ta te alu atu, e pei foi lea o se mea masani ai ia latou ia, le tau o upu sa, se i tulou lou gutu ma le afi. E pei foi lea o se mea masani ai ia latou ia le faasua, faasua faatasi fanau ma matua, ma tau ai la ia, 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 ia le gagana lea, le gagana lea o faaaogaina o upu le talafeagai ma upu sa. Ae i ai foi aiga e te alu atu, e ola i se siosiomaga e faaaloaloai foi lea. E ne foi lele lau vaai pe a ma lau, ma lau nofo pe a e, pe a e faalogo foi lele gana faaaogaina. A, e gana foi le, e ola i se olaga foi le, e faaaloalo ma, ma noatia foi lele le soona tautala o tagata. A, mafua la e i ai le talitonuga faa tagata suesue foi lea. E so o se tagata lava e tofu lava ma le siosiomaga na soifua mai ai. O faafitauli ia e tulai mai nei ma le tele o suiga ia e tulai mai nei foi lea, ona o le agai mai o le soifuaga o le talutalufou ma suiga, ia ma le faaaogaina o le aiatatau lea lea ta te talanoa, lea foi na ta talanoa ai i le vaiaso lea na tea nei. Taumafai foi lele o Malo Aufaatasi ma Faalapotopotoga foi ia ina ia uunaia le aiatatau o fanau. Ua avea la le aiatatau o fanau, ua, ua, ua avea ma mea foi lea e faatausao ai faatausese le tilotilo a le tatou aganuu i le mea lea. O le, o le faataitaiga o lena mea, o le, o le mea lea o le sasa i totonu o aoga, o le corporal punishment. Fai mai le isi filosofia a le aganuu, o le sasa, pau lea o le auala e aoai ai tagata Samoa, tamaiti Samoa. Ae a tilotilo foi i ai, e le o le sasa, o le tali lena o le aoaiga o tamaiti Samoa. A la foi fai mai le isi filosofia e, a ola le tamaitiiti ma le fefe ma le matau, e le o se siosiomaga lelei foi ia e ola ai. Pei la o le uiga o lau tala lea ua i ai nei, ua le malu le galuega a matua foi lele faapea o faleaoga muamua ia o le fanau i le tatou tilotilo i le va lea. Ua le malu matua. Mafua i se a? Ua i ai ia fanau ua latou molitu matua i le faamasinoga ma oo i lea e pine ai ia vaega ia. Ua i ai foi ia fanau ua aoai atu e matua ma sasa atu e matua, ia ae o molitu a latou fanau i o i le toomaga o e puapuagati. E i ai foi fanau ua aoai atu e matua, ia ae o tali mai i le pule le ola. E le o ni tali ia o faafitauli. Fea o i ai la ta aganuu? O le ta aganuu lena o le aoai o fanau faga i upu ma tala. Ia a tilotilo foi la i se isi itu, ia, e i ai foi ia, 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 tatou lava ia faasoa i le, le aganuu faasoa i le tatou Iunivesite foi lea e iloilo, faatalanoa, suesue ma sailiili, faamaumau a tatou aganuu ma agaifanua a Samoa. O lea foi la ua tatou tilotilo, ua tele lava la le suiga, ua teeva ai loa la le va lea o matua ma fanau, pe a le tilotilo a le tatou aganuu. Pei la o sau au ia faasoa atu foi lele i itu. Ia a o lea foi tatou tilotilo tatou ia, ua oo lava foi i le galuega a faiaoga latou ia. Ua tuuai nei tele o nisi faafitauli faapea e mafua mai ona o le siosiomaga lea i totonu o le aoga. E omai fanau i le aoga, ona o atu ai lea lea ma suiga, ua avea le atamamai o fanau i mea ua o atu ai pei ua le iloa le va ma matua. Tasi lena mea. E i ai lava foi la ia tuuaiga ua agai i le vasega o faiaoga po o lea siosiomaga i totonu o le aoga. Tilotilo i le siosiomaga o le lotu faakerisiano. E i ai foi ia tulaga ia ua foi nei, ua tuuai foi i le Ekalesia ia suiga. Leaga masalo o le, masalo po o le 10 tausaga talu ai, lea na tulai mai ai foi ia i nisi foi o nuu o le atunuu, ia tamaiti foi ia na o e taumafai e faatu a latou Ekalesia. Lea na o atu ai loa ma faatea e nuu ma aveese ma nuu, ona o le pulega a alii ma faipule o le nuu. Pei ona fai atu ai, o suiga lena o le soifuaga o Samoa, i le va o matua ma fanau ma va o siosiomaga eseese ia o le soifuaga o Samoa. Lea la tatou te taumafai le aganuu faasoa e aoga ai le tatou faamaite, e aoao, suesue, sailiili, faamaumau faafitauli, atonu e maua ai sona fofo. O le a lona fofo? Afai e maua i le aganuu le fofo, toe foi la i totonu o le saofaiga a le aiga potopoto, toe foi i totonu i i le va o matua ma fanau mai totonu i i. Afai o le tali o le faafitauli, e maua le tali o le faafitauli mai le galuega laveai a faiaoga, o i o i le vaega lea a faiaoga e aumai ai le fautuaga. Afai o le galuega e maua mai le tali i le vasega o faifeau, tatou sulu i ai, sulu i ai fanau ma le... Ae aua ne i taumafai foi lele e teeva le va o fanau ma matua. Pei o lea na matauina foi i nisi o foi o fanau ua sopoutu le gagana ma soliuga le gagana i le va feagai ai o fanau ma matua. E taua galuega uma. A o le ute lea ta te tilotilo i ai, gafea tonu lava na e tu ai le aganuu i ina, gafea lea ua tu ai le faakerisiano, gafea la e tu ai le Tulafono. Pei o le masagatolu lava lea lea e masani ona ta talanoa ai. Talanoa mai matua i le aganuu. O le aganuu e faapea ma faapea, e usitai fanau i matua. Sau le faakerisiano ia ma fai mai, ola aoaoina i le faakerisiano alo ma fanau a le atunuu. Sau loa ma le Tulafono tu i le va, fai mai o le aiatatau lea e tatau ona faapea. Ona alu laia lea, ua alu faapea le aganuu, ua alu faapea le a foi le faakerisiano, ae tulai mai le Tulafono o le matai saua. Ona afaina ai lea o nai vaega uma ia. Sulu atu i i, sulu atu i i, o le a la le mea o le a maua? E le alu ai faapea. A la e fai mai le aganuu ma le faa-Samoa, e sau lava ao o nuu. E le po pea se nuu. O ananafi na fau ai le aso, o nei e fau ai taeao ma e lua. Pei e faapena la se ta faasoa i le va lea. Pe ua tali le fesili a lau. Faafetai tele. Ua manino lava auofala i le faafofoga foi a le atunuu ma sa ou taumafai atu. Faafetai tele mo le tali manino. Ia, ae manatu ia, ou te iloa e sao ai lau saunoaga, o taua ia o le lagalagamea. Ia, o le natura lava lena o le tatou galuega faa-Iunivesite. O lea foi ua e saunoa ma fetalai, ia o oe o le tagaloa taulagalaga i mea sili, ina ia toe fatuaiina ai foi le finagalo o le atunuu. Ia, a o vaega lava ia pei ona ta talanoa i le va o matua ma fanau, ia ua le o toe malu. Ia, ae atonu e i ai se taimi pei ona e saunoa e ono tele se sao o le aganuu e toe e toe tapue ma faalelei, ia ma toe faamaopoopo, aua o le tala moni lea ou te talanoa atu ai taiao, e le o le, e le o le nofoaga e sui ai. Malie lava. E le o le aganuu, e le o le talitonuga, a o oe lava ma lou tagata soifua na, a, afai lava e te sau e te talitonu i le aganuu ma vaega uma ma, ma aiaiga ma principle ma values o le aganuu e faataua, e te avea oe ma tagata, o oe o se tagata lelei i le aganuu ma lelei tausi le va. Ia afai lava e fanau mai tamaiti e le usitai, e musu lava e talia, e fai, e le mafai lava. Lona uiga, pe ola i tua i le aganuu, i le loloto o le aganuu o lo o e nofo ai i tua i nuu ma alaalafaga ma le motu tele i Salafai e te le laka i le taulaga, e te alu atu foi lava, e sili atu ai ona malamalama le tagata lea i le aganuu i le taulaga, i lo le i tua, le faatusatusaga foi lele. Ae moni lava le saunoaga, faafofoga mai le atunuu ma silasila mai, ia, i vaega foi o le ta polokalame. O le a fai sina malologa, Ia. Ta see loa la ia, i le ta va lea matautia lea, o se va o lea e faafofoga i ai le atunuu, o lea ua tumu ai oe i fea foi, i Mulinuu i fofoga o le Malo, ia, ona o le tele o ua soli, a, soli le va. Ua soli le va. Ia, ia, ae Samoa ma lau silasila faafofoga sina malologa puupuu ma sina musika, ia ona toe taliu mai lea o le tatou polokalame. Ia, lea ua toe taliu mai le tatou polokalame i lenei foi vaega o le aoauli i le polokalame o le Samoa Faasoa, ia, ma i ai foi faatasi i luga o le laulau faasalalau ma le siufofoga o le laumua i le papa i Galagala ma le fetalaiga ia Taiao Matiu Matavai Tautunu Aumua. Ia, o lea o le a soo ifo i le isi ka po o le vaega sili ona manaia lea i le faafofoga mai foi. Ia, masalo o le vaega mulimuli foi lea o le ta polokalame ua agai atu i ai, o le tilotilo lea a le aganuu i le va o matai ma lona auaiga. Ua silafia foi Pola o aiga Samoa mai le afe tausaga talu ai, ia, o le, e faavae lava le aganuu ma le faa-Samoa i le faamatai. O le, o le matai, o le pule lea o le aiga. O ia foi e i ai le pule e faasoasoa ai ia fanua o le aiga e nonofo ai ia, ia, ia suli e faasino i lea suafa. O le, o le matai foi e i ai foi lana aia na te tausia ai measina a le aiga. O ona nafa na ma ona tiute. Ta see mai la le fesili lea, faapefea ona filifili le matai o le aiga? Pe a na ou fai atu i le isi ta faasoaga foi talu ai, pei foliga mai e fou i le upu lea le, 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 i le aganuu le upu lea o le matai sao. Ona leaga e, e, e i ai nuu e aofia ia sao i o latou faalupega. Pei la o upu ia masani faaaoga i faalupega o nuu, o le matua, o le sao, o le tapunuu, o le faaloaloga. O a isi ituaiga faalupega e faalupe ai matai. Ua iloga lava la matai o nuu e ave i ai le faalupega lea o le sao. Ae pei foi lele, ou te masalo lava au ia ia, aua o lau lava foi faitau atu i le, i le Tulafono Faavae, le Faavae o le, o le Malo o Samoa, e pei lava e leai se matai sao i ai i totonu. O le mea la e aumai i totonu o le Faavae o le matai Samoa. Ia, a la e pei e foliga mai o lea ua agai mai le upu lea matai sao. E pei foi la ua tapuvaetasi i ai le tilotilo a le atunuu i lenei taimi. O le, o le matai sao, ia, o ia lea e i ai le pule ma le, ma le, o measina uma a le aiga. O ia foi e na te faasoasoaina measina, fanua o le aiga ma tausia measina a le aiga. O le fesili lea e tuli aufulu nei, o faapefea mai le filifiliga o le matai a le aiga, matai sao o le aiga? La tagai muamua i le vaega lena. O le matai sao lava ia e filifili e suli o le aiga potopoto, e suli o lea suafa. Ona o le faafitauli lea e i ai ua tele suli. Ia ma ua le mafai foi ona. Faamolemole lava Taiao, na o le fesili lava lea e tasi ma le agaga faaaloalo, se i e toe faamanino lava le va lea, le va lea o le matai ma lona auaiga. O ai e aafia, o ai e aofia ai? E aofia uma afai e fa augatupulaga lea i totonu ae tasi le matai, lona uiga o lona auaiga atoa lea. Ia pe o le na o le na o le na o le tamā lea matai ma le tinā ma le fanau toafa lea, pau lava lea o le aiga. Ia. Aua e i ai isi aiga, e tasi lava le matai i totonu, a, Ia, ia, ae sao lelei. toatele ia o le au tautua. O isi vae, o le isi, o isi aiga, e tofu lava fanau ma matai, ia, ia, ia aiga. O le a, o le se i faamanino lava le va lea. Afai o lea e saofai nei la o le matai ma lona auaiga i vaega ia, ia ona sauni loa lea e sue po o le a le vaega lea o le a sue i le va nonofo lea o le matai po o le le matai foi i tulaga o le saofaiga lea i totonu o le matai ma lona aiga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, manaia le, le, le fesili Mulipola. O le, o le uiga ma le faamatalaga o le mea tau o le aiga potopoto. O le aiga potopoto afai e toatolu tatou, tatou uma o le auso. O tatou la ia lea o le, o le tupuaga lea o le aiga. Filifili loa laia lea o tatou po o ai e matai. Afai la o le suafa laufai lea tatou mo se faataitaiga, o lea ua, ua, ua e'e nei ia te oe. O oe la o le, au, o le, o le, o le laufai lea. Tusa o oe o le amataga lea o le suafa o le tatou aiga. O, o matou fanau uma ma lau fanau, e lalo uma o le vaaiga Mea la na tau o le aiga potopoto. O le taimi nei, ua suia le uiga, le definition o le upu lea o le aiga potopoto, leaga lea ua aofia ai i totonu ma faiava ma nofotane, ua aofia ai i totonu ma suli tagata ese, tagata foi ia e fai atu i totonu o le aiga. Ona o le faafitauli, ua i ai faiava ma nofotane ma tagata ese ua matai i suafa o le aiga. Afai la o oe o le matai o le oo oe o le matai sao o le tatou aiga, o oe e faia le filifiliga o au vai matai po o matai vaipou po o po o matai pitovao. O au matai la ia e tautua ma fesoasoani ia te oe i le tautuaina o le aiga. E faa, e faa, e faamalumalu uma, e faamalumalu ai oe i lalo i au matai ia na fai e oe. O le mea la lena e tau o le aiga, o le va lea o le aiga potopoto lea tatou te talanoa ai. O le tausiga o le aiga e tausi e oe. Na ona ou fesili atu lava faamolemole lava i le vaega lea. O le, ne i sese lava lau faalogo ma le, afai o lou tama lea ou te tupuga mai ai, o lea e i ai ou uso ia e toatolu. Ia. Lea pei ona e saunoa taua lea e faatusa i ai. E le aofia le uso ma le tuafafine o lou tama lea e ona le aiga lea ou te ola mai ai i le aiga potopoto. Ia, mataulia foi o le, o le, o le, pei o le faataitaiga lea na avatu e avatu ia tatou. Amata mai ia tatou. Amata atu ia tatou. Ia, lea la ua manino. Ae afai o la e i luga atu le tatou tama, o tuafafine o le tatou tama ma uso foi o le tatou tama i le latou augatupulaga i luga atu, e aofia uma lava tatou i lalo o le aiga potopoto. Faafetai. O le mea lena e tau o le aiga potopoto. A o le taimi lenei, ua i ai le, ua sui le definition o le upu lea o le aiga potopoto. Leaga o lea ua i ai ma tagata ia ua aofia ai i totonu i i, lea ua aofia ai ma le faiava ma le nofotane i totonu. Leaga la ua i ai i taupulega o suafa ma mea uma o fai o aiga. E i ai la isi aiga ma nisi nuu e i ai latou faavae, e sa ne i matai se faiava po o se nofotane i totonu o le aiga. O aiga la ma nuu na la foi e tautu lava latou ia i faiga faavae na soifua mai ma ola mai ai latou ia aiga. Ae pei e fai si felefele foi lele ma le lavelave o le mataupu lea, ona tulaga foi lele leaga e eseese aganuu, e eseese agaifanua a le tele o nuu ma afioaga. Mea foi la le tatou vaai ia pei o le mea lea ua tulai mai ai nei i tai i le faamasinoga latou ia. O le isi lava faafitauli o le Tulafono o le Faamasinoga lea 1981 pei ona faamauina e nisi foi o tagata suesue o le atunuu, e le o mafai ona faamatalaina mai o le a tonu lava le aganuu la e faaaoga i o. O le a foi le agaifanua lea e taulai i ai le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa 1981, ona o le faafitauli lenei. E eseese nuu ma latou agaifanua. E le aumaia fua la le agaifanua a le nuu lea e tata'i mai ai le agaifanua a le isi nuu, aemaise o tagata ia o le a faia maia faaiuga o mataupu a aiga. Pei la o le tulaga lena na ona ta faamaite faapena, ae se i tatou toe foi mai i le mea lea o le filifiliga o le matai o le aiga. O le upu lea tautua, o la e fai mai ia le faavae o le aganuu, o le ala i le pule o le tautua. Masalo pe o le, sa i ai se faauigaga foi a nisi o tagata i le tautua, le upu lea tautua, i ni tausaga ma ni vaitaimi ua mavae. Faapea a o le tautua, e na o, e faasino i tagata ia i totonu o aiga ma nuu. Tagata lea lea e tautua, la e faapea mai e asu le ipuvai i le aiga ma le nuu. A o le, o le, o le, o le, o le, o le faamatalaina o le tautua po o le definition o le tautua lea e i ai i le taimi lenei, e aofia ai ma tagata Samoa la e i tua atu o le atunuu, la e nonofo tautua mai i le taulaga, la e nonofo tautua mai fafo atu o le atunuu, atunuu la i fafo. O le faamatalaga la lena o le mea o le, o le, o le, o le, o le upu tautua. Afai la e filifili le matai o le aiga, e filifili uma e le aiga potopoto. Ua i totonu le aiga potopoto i le filifiliga. O le fesili la, o le a se tatou tilotilo a le aganuu i se tulaga ua i ai le filifiliga o matai e nisi aiga i le taimi nei? Ia, aua o nisi aiga e filifili i le tagata matua, o nisi aiga e filifili i le tagata o la e nofo tonu i totonu o le aiga ma le nuu. Ia, o le filifiliga lea ua i ai nei le isi suiga, ua filifili foi lele le tagata e lelei lona tamaoaiga tau tupe, o lona tamaoaiga foi lele i mea fafaga, fai ana pa povi ma fai ana pisinisi. Ua tilotilo foi nisi aiga i le tagata foi lele e lelei lona tamaoaiga i le aoaoina. O ni tagata foi lele e mafai ona tu ai faalavelave pe a faatino i le aganuu ma le faa-Samoa. O lea la ua oo pea ma suiga foi na le pei ua tulai mai, ua i ai sina suiga i le filiga o matai o aiga potopoto. Sina auala. Ona tatou tilotilo laia lea i le matafaioi a le matai. O le matafaioi a le matai o ia o le sooupu o le aiga i totonu o le fono a le nuu, fono a le itumalo. O le leo o le aiga e ave e le matai i totonu o le fono a le nuu. O uiga o le mea lea tatou te talanoa atu ai. O e faatilo laumea atoa lava le aiga i le matai. Pei o le sooupu lea i le va o le aiga ma le nuu. Ia, o le matafaioi o le matai o le tausi measina. Ia te ia le gafa o le aiga. A, ua tele lava mau suiga ua tulai mai nei i le i nafa tupito i le matai. A, pei la o le uiga o lau tala, ua lea ua tatou tilotilo i le tele o suiga, suiga o le faamatai lea ua i ai nei. Ua faamauina foi e le tele o foi o tagata suesue foi o le tatou atunuu ia suiga o le tatou aganuu ma le faamatai lea ua tulai mai ai nei. Ia, a tilotilo nei i ai, pei lava ona ta talanoa muamua foi, o le tasi suiga, ia, O mea ia o pei o nafa o le matai, o le tele lava le mea lea o le matai foi lea ua o e, ua oo lava i tamalii, ia ua o i mea ia, ua o e sue oti ma o e, foi lea, malo usu solo i le tele o faalavelave fai a le atunuu. O le a le tilotilo mai a le aganuu, aemaise o aiga e ana matai ia e faia lea amio faapea. Ua manino lava la ma malamalama le auala e alu ai i totonu o saofaiga a nuu pe a oo i le taimi e momoli ai le ava o malo usu ma e alu foi po o a ni tulaga i ai. A o le mea foi la lea ua tupu, ua teeva foi le va o nisi o aiga ma matai o le latou aiga. O le mea foi lele, e i ai lava matai, la ua ou vaai i le tele o nisi foi o matai sao o aiga latou, ua alu lava ia e pusa lana umu i le Aso Sa. Ua leai le mea foi lele sa fue suavai i ai le aiga potopoto i le matai. Pei o le matai sao o le tatou aiga, e fue, fue suavai i ai i le Aso Sa le tele o le aiga potopoto. Ua tafea atu lena vaega o le fatuaiga o le soifuaga o Samoa. Ua tulai mai foi la le isi faafitauli i le taimi lenei, ua maua mai lava la le manuia o le matai ia mai mea a le nuu, ua sau lava la le matai ia ai na o ia. Vaeane le faafofoga mai o le atunuu, pe sau lava le matai ma lana alaga povi faapea mai o i faiga sala a le nuu ma faiga ai, ua sau lava ia tufa na o ia ma lana fanau. Ua le manatu i le au aiga atoa. A sau foi lava ia ia ma lana fia afe na maua mai i saofaga a le nuu ma tufagatupe a le nuu, sau lava ia taofiofi foi, ua le manatu i le au aiga atoa. E la ma le isi faiga lea i fanua faaleaganuu le manaia ua tilotilo foi e te i ai, ua o le matai sao o le aiga e nofo i le tulaga maota ma le tulaga laoa o le aiga, ua toso le pa i le fanua faaleaganuu. Ua faauiga sese foi la e nisi na auala foi lele ua tamau ai le pule ma le aia i fanua faaleaganuu o Samoa. O le mea lea ta te tilotilo ai taua ma ta talatala ai i le afiafi lenei, o ni suiga foi lele ua matauina e le aganuu i lea tulaga ma le fatuaiga o le soifuaga faa-Samoa. E le faapea o aiga uma ma nuu uma o lea e tupu ai. A o lea tatou te tilotilo tatou ia, ona o lea e tutupu, e aoga ai la le ta faamaite, ta faasoa, ona nofo lava lea o le tagata ia ma fai lana ia faaiuga. Pe o le mea lea, o le faiga faavae lava ia a le tatou University, o i lea e talatala ai mea a le atunuu. O i lea e faasoa ai ma fetogiai faasoi o tuaoi, fetufaai. Ma aoao mai manogi o le lolo i le silasila mai a le atunuu. Pe a le uiga o lau tala e, a alu atu foi la le matai lea e le, aua tele o isi tagata fai mai, e le tatau ona matai e le i tautua. E iloagofie lava le matai ma le tofa ma le faautaga a le matai na tautua i le aiga, ia ma le matai foi lele na, pei o le tala foi lea a le atunuu o le ala i le pule o le tautua. O le uiga la o le mea lea ta te faasoa i le taimi, pe o malu le va o le matai ma lona au aiga. Aua o i ai foi isi aiga, o le fai o le matai sao, ona alu lea nofo mai fafo. Ia, aua leaga e i ai ma faafitauli faapena ua tutupu foi, a o faatino foi lau au suesuega ia i fanua faaleaganuu o Aleipata latou. Ua fai e tagata o le aiga lea i inei faaiuga i fanua faaleaganuu, a o la e nofo le matai sao i fafo. Sau la le matai sao, ua faatino ia faiga ia a le au aiga. Ona la ua manatu lava tagata o le aiga ia, o latou lava o lea e nonofo i totonu o le nuu ma totonu o le itumalo, ma totonu o le aiga, o latou na e faia faaiuga. Pei foi lele o le taua ia faasoa faapena ona leaga e i ai mea faapena ua tutupu. E i ai foi cases na i tai i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e tulaga o mea faapea. A o le a la le tali a le tatou aganuu ma le tatou suesuega faa-Iunivesite? O le a le tali, o le a le matafaioi a tatou, o le a le tatou faasoa tatou te faasoa atu ai i le va lea o le matai ma lona au aiga? I le tulaga la lea e pei foi ona i ai le tamaoaiga, ua maua la le mea lea ua pei ua manatu, pei o le mea lea na ta talanoa i le amataga, ua manatu aiga, aumai le tama lea e faamatai ua lava lona tamaoaiga faale-galuega ma lona tulaga tamaoaiga faale-aoaoga, ia ma le sosia o lona tamaoaiga o le soifuaga nei. Tele ana tupe, ma fai ana papovi, aumai e faamatai, ae faafefea le toeaina la e tauasu le ipuvai i totonu o le nuu ma totonu o le aiga. Pei ona ou fai atu, e eseese lava aiga ia ma le latou filifiliga foi lele i le tagata e tausia lo latou aiga. E oo foi la i totonu o saofaiga a nuu i le taimi lenei, tuu tatou tilotilo vaai po o a tulaga, o a feteenaiga, o a faafitauli la ua tulai mai totonu o saofaiga a nuu i le taimi lenei. Lea ua tatou tilotilo i ai, ua tele lava suiga ua tulai mai i le taimi lenei. Atonu ua o atu foi i le tuugamau le tele o ulutaia o nuu sa i ai le mau. Latou na i ai le auafa teumau a le atunuu e le gata o le gagana ma le aganuu, Ae faapea foi lele ma le tomai e faatonutonu folau ai le pulega mamalu a alii ma faipule i totonu o nuu. Atonu o le tasi lena vaega e le i vale foi le tulaga foi lea sa taumafai ai nai toeaiina foi ina latou fausia le faavae o le atunuu, e ave le faamuamua i le saofaiga a matai, le aganuu ma le faa-Samoa ma le faakerisiano. Lea ta te tilotilo nei i le feteenaiga lea ua i ai nei, ona ua tulai mai i luga le mea lea o le taumafai foi lea e umia toatasi ia le tele o e oo ai i fanua faaleaganuu, pe ua finau mai foi isi tagata suesue latou pei o Omira ma tulaga na. O le taumafai foi lele o Samoa foi lele e umia toatasi ia measina a le aiga. Individualization o customary land ma mea faapena. A la e fai mai ia le aganuu faavae ia ma mea faapena, o le matai lava o le pule lea o le auaiga. O fea lava e taamilo i ai, e tautu uma i le matai. Ona tulai mai lea aua e fesiligia foi i le faamatai la lea tatou te talanoa ai nei ma le suiga o le title fou lea ua agai atu i ai tatou. Atonu o le tasi foi lea aua e fesiligia i i le taitaiga a le matai sao o aiga, po o fea o i ai le filemu ma le ma le manuia o le tulaga. Pei o se faasoa atu lena Pola i le tulaga ua i ai nei ta see atu ai ta mataupu i le faamatai lea a le atunuu. E matagofie ma e faalogo malie, e logo malie i le faafofoga a le atunuu, leaga o lea e te talatala i tulaga o suesuega, ma o taua foi, ua tele foi finagalo o le atunuu e aumai i vaega ia. Ae ou te fia faafesili ma le agaga faaaloalo lava i lau Susuga i le Alii Faiaoga, o le a le faaigoa e faaigoa ai le ituaiga va lea ua fai e le matai foi lele o le aiga, tulou le faafofoga, e le aofia matagi i se faamatalaga. Ia, ia, ona e pulu sauga. Ae ua ou tilotilo, Paulu suga ma le pola. Ua ou tilotilo i isi matai, a, ua tausolomua ia latou ona talepe le va lea faaaloalo. O le uiga o le tala lea, tele o matai o aiga e control ia pe pulea aiga i le e inu loa le ava, ona i ai lea o le leo malosi lena. Pei e amatamea mai i matai o aiga le mea o le inu pia. A, ae ou te lagona e au ia, o se faataitaiga ua le talafeagai mo le a. O le a sau, sau fua, o se aganuu lea na amata mai ai le amata mai o ni tulaga faapea. Ia o le faataitaiga lea ou te fai atu nei, le matai sao lea o le matai fai upu o le nuu, ia, ae o lea e faasa le ava i le nuu, a o lea e tausolomua i matai nei, ia, ona o latou inu ava i aiga, aumai i totonu o le nuu o le mea e tasi. Ua oo loa la ina lavea o latou aiga i faasalaga ona o isi nuu matuai tapu lava le ava malosi i totonu o aiga ma nuu, ia ona taumafai loa lea e fealofai. Ae o le uiga o lau tala lea e fesili atu, o se aganuu lea, o se va tatau lea i se matai ona tausolomua i vaega ia, aemaise le isi vaega sili ona taua lea na e saunoa ai, tele loa mea a faapea o le tama a lou tuafafine po o le tama a lou uso e laitiiti e le i taitai lava oo mai i luga i le faasologa, a o lea e te sau lava, avatu lau 3 pauga lea, vaai lau pusaapa lea, vaai lau 200 lea, vaai lau toga lea, o le mea e te manao ai vili atu. A, o le a le ituaiga aganuu o le i le va lea, i le va o le matai ma lona aiga? E talafeagai i lau silasila oe o le matai tausinuu? Ma le agaga faaaloalo. Ia, manaia le faasoa Mulipola, ou te lagona lava ua tutupu uma nei mea uma, o suiga o le soifuaga. Yeah. Pei foi lea aua o le uiga o le upu lea o le, o le, o le faatofalaiga ma le faafaletui. O le faafaletui ma le faatofalaiga, ia o le fola lea o le fala o matai, ae talatalanoa foi lele i mataupu mo le nuu. Sa faasua la i le ava magalo. E asu lava le ava magalo ma faasua toeaiina i le tulaga lea. Masalo pe o le, e le, e fou tele le mea lea i le aganuu o Samoa o le ava malosi. Silafia foi Mulipola o le 1850 agai mai luma, i taua o aiga tupu, na mamulu ai mea o fanua faaleaganuu o Samoa, e faatau ai mea ia o fana e tau ai taua, ma faatau ai mea ia o uisiki ma tapaa papalagi. Lona uiga la, e foliga mai e fou mea ia ia Samoa i lena vaitau. Ae sa oo mai foi i le taimi o Siamani ma le taimi o pulega faakolone i Samoa, pei sa foliga mai sa e le i faatagaina e pulega faakolone ona inu ni tagata Samoa i ni ava malosi. Pei la o se mea fou foi lele i le atunuu agai mai, o suiga o le soifuaga. O le tasi lea auala ua faasoa ai foi lele le tele o matai i le taimi nei, i totonu o fono a nuu. Leaga e i ai foi isi nuu ua ou vaai i ai, ua le ava magalo i le ava lea a tatou, Ae pei ua ava oona. Ia, a o lea lava e a foi nei, e tilotilo i ai, o lou lava talitonuga o au ia o suiga, o suiga o le talutalufou foi lele i le fatuaiga foi lele o le agai mai luma o le soifuaga o Samoa. E pei lava ona ou fai atu foi lele, o le faigata ia ona tatou aumaia o le taimi o Salamasina i le 700 tausaga talu ai, e toe faatonutonu ai ia le agai atu o Samoa. O la foi ua fai mai, fai mai ia le tasi foi filosofia foi, Samoa's on the move, ua agai i luma foi lele le alu i suiga ia, leaga o lea ua tilotilo Samoa foi lele i le tulaga faapena o le agai i luma. Pe la e toe foi lou mafaufau foi lele, se faataitaiga foi lele o le mea lea. Saofaiga a matai i le 100 tausaga talu ai, i le 1000 tausaga talu ai, seia agai mai, lea ua tatou faamasinoa i le taimi lenei. Lea ua tatou faamasinoa le tulaga foi lele na amata faatau ai tatou fanua faaleaganuu ma faatau tatou measina. Faapea mai tatou, e leaga tele le mea ua fai e tatou tuaa, faatau ma foai. Foai atu i papalagi, faatau i sikaleki, faatau i fagamalosi, faatau i mea uma ia. Ae i lena vaitau, atonu o se mea lelei foi lena ia latou foi i lena vaitau. Ona see mai lea i le taimi lenei, lea foi la ua tatou tilotilo i suiga ia i le taimi lenei, lea ua tatou faamasinoa mea na fai e tuaa i tausaga ua mavae. Tatou tilotilo i le isi 200, 300 tausaga la i luma atu, o lea ua mavae atu tatou, tulai mai foi a tatou fanau i le taimi. E le ono fesiligia e tupulaga o le vaitau lena, vaitaimi lena, le soifuaga lea ua tatou ola ai foi i lenei vaitau. Pei e faapena foi lele le tilo, lau au ia tilotilo ma lau faasoa i le a foi nei, i le agai i luga o le soifuaga foi lele tatou Samoa. Le tatou tilotilo i vaitaimi ia, ia ua matua mavae atu lava lena, ia pei ona ou fai atu, a ou fesili atu foi i isi matai ia i tua ma le tele o mea ta te fesili atu ai, po o le a, ae le mea e ala ai ona inu lau fagu ma e sau e fai ia kali ia koga o le nuu ma kali. Ae fai mai le tala, pau lea o le auala e matala ai le fofoga. Ou te le iloa la e au, pe o le tuuai i i, pe o se suiga, pe ona ua pau lava, aua e i ai isi matai po la ua ou vaai i ai, seiloga e inu le fagu, faatoa mafai lea mo laua. O ia te au lava ia ma lau tilotilo foi lele, pe o se, pe la le tatou tilotilo i ai, pe se aganuu, pe se mea lelei, ae pe o se mea leaga. Masalo e le maua ia taua le tali, leaga o la e taoto ma faafofoga mai le mamalu o le atunuu, taoto atu ia i lau faatofalaiga lau tali i le ma fesili faamaite. A o mea ia ma te lagalaga, leaga ua ou vaai ma ou tilotilo, e i ai le matai e sola manatu. Pe afai, pe afai la, pe a le inua se fagu. Oh. Mea la te lo vaai e faalavelave nisi aiga pe i ai mea faapena. Pe a taumafa le ava foi le. Lea la ua ou vaai ai lava i fono o isi nuu. Oh. E i ai le nuu ua ou alu i tua ia matou, au tilotilo, e tutū lava fagu vailima foi ia le taeao faatoa fai le. Ia, ta te alu lava ma ta felisilisili. Po o se faavae o lea nuu. Ae i lou lava talitonuga, o suiga o le talutalufou. Ona fesili lava laia lea, a tatou taumafai e aveese suiga ae tatou toe foi i tua i le mea na sau ai, o le a se tilotilo mai a, o le a se tilotilo i le ituaiga aganuu ma le faa-Samoa lea? Tatou te talia suiga pe tatou te toeaina suiga? Pe fai foi le mea lena aua o le tatou matafaioi faanuu aoaoina, o le fetogiai faapena. Malo le fetalai Taiao, leaga o lea o le a uma le ta taimi. E i ai le fesili taua lea e sau i luga i le ta, o le fesili a le susuga ia Ioasa David Salesa. Ou te iloa pe mai Niu Sila le fesili lea. Fai mai le fesili, mata o toe nanea le faalematai o aiga mai le 100 tausaga talu ai ma le taimi nei. Ia, o le fesili lena o la e fia fesili mai ai le susuga ia Ioasa David Salesa. Faafetai Ioasa mo le fesili. Ia, o le tali lava faigofie lava e pei ona ta faasoa atu ai nei, o suiga. Afai o le 100 tausaga talu ai, o le aganuu ma le agaifanua lea sa i ai. E le o toe gagea nei. E oo mai i le taimi lenei, ua sui foi. Sui. Leaga ua mavae atu ia augatupulaga, mavae atu, e agai mai nei, tatou tilotilo la i le faamatai i le 100 tausaga talu ai lea tatou te tilotilo ai. O faaiuga na fai e matai o le 100 tausaga talu ai, o lea ua sui e le saofaiga matai i le taimi lenei. Afai sa taotaomia ia faataitaiga la, e i ai le nuu o Samoa e sa le faleoloa. Afai o le faaiuga lena sa fai e matai i le 100 tausaga talu ai, e sa le faleoloa i le faavae o le nuu, ona e i ai le mafuaaga. O le a le mea lea ua tupu i le taimi lenei? O la ua faataga faleoloa. Le uiga la o lau tala foi lele, o le suiga lea ua agai mai i le taimi lenei. O le tele lava foi o nuu ma itumalo, o latou tapu ma latou sa na fai i isi tausaga, o lea ua oo mai i le taimi lenei, ia ua tatala le tapu. Ua leai lava se mea e toe goatia ina ua ofi mai lava suiga. A o le mea foi lea ua tulai mai nei, o le fesili, tatou te talia suiga pe leai? O le a le faitau o le aganuu? Aua o lea na ta faasoa i le vaiaso na tea nei i le autu o le aganuu satia. E tatou te talia suiga o le aganuu i le taimi lenei, tautalavou, tupulaga ia ua i le taimi lenei, pe tatou te le talia. O le fesili la lena. Afai tatou te talia suiga ona a lea? A faapea tatou te le talia suiga ona a lea? Faafefea le ituaiga aganuu ma le faa-Samoa o le a tatou tilotilo i ai? Lea na tatou amata mai i le mea foi lele sa sau i aso ia e tasi le puaa ae fa sua. Sa tatou faia mea ia o taiola e ave i o e tai ai sua. O le a le mea lea ua tupu i le taimi lenei? Tasi le puaa, tasi le sua, tasi le povi, tasi le sua. Tilotilo foi lele i le suiga o le aganuu ma le, ma le, ma le faa-Samoa pei ua i ai nei. Ia pei o se tali atu lena David, faafetai mo le fesili, ese le matagofie foi o lau fesili e lagalaga ai finagalo o le atunuu. E ui lava o la e faafofoga tapuai mai le mamalu o le atunuu ia te latou le tofa ma le faautaga foi, a o le tali lena faaleaganuu aoaoina tatou ma le tilotilo foi a le tatou Iunivesite ituaiga faafitauli faapea. A o le a la se, o le fesili ma le agaga faaaloalo, o le a la se, se faalematai, le va lea faalematai o aiga, o lea e tausi pe oo mai lava i le taimi nei, mai le 100 tausaga talu ai e oo mai i le taimi nei. O le a se faataitaiga lata mai? Ia, o le, o le, o le, o le tali lava o lena mea, e toe foi lava aiga i le soalaupule. Soalaupule. E toe foi lava le aiga i le soalaupule. Manaia tele. Tatou tilotilo foi lele i le mea lea na fai e Siamani le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le 1923. Komisi o Fanua ma Suafa, lea ua avea nei ma Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Teuteuga o le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le 2012, la ua fai mai ai le Komiti na faia le teuteuga o le Tulafono, toe foi e faataua le mea lea o le soalaupule. Talanoa. Talanoa. O le iuga lava la, o le mea foi lea e vevesi ai nei le pili fou ia e fai ai nei, i lou lava talitonuga faatagata suesue, toe foi uma lava aiga e toe o e toe feiloai. Toe foi i tua i le faavae lea toe soalaupule. Pei o le mea la, pei o le mea lena lea ou te, ou te faasoa atu ai au ia e tusa ma le fesili Pola. Tatou foi i le mea lea, tatou foi i le fatuaiga lea e fai mai ai le Fale Samoa. E ui o le tele o fale, tele o nuu ua seasea ona tatou vaaia se Fale Samoa i luma o le Fale Samoa Afolau ma Fale Samoa Faletele sa i ai i aso ia i vaitaimi ua mavae. A o la e, o le mea lena lea e misi i le vaai a le aganuu. O le misi ia tatou le tatou o se i toe tilotilo pe na faafefea ona fafau e toeaiina le Faletele ma le Afolau ma le Fale Samoa e fau faapea. Tatou toe foi i tua e soalaupule e aiga ma nuu. Pei ona fai mai ia le isi mua fetalaiga a le atunuu, e sau lava ao o nuu. A o le tuese foi ia nuu potopoto. Le uiga la o lea faamatalaga foi lele, i le tatou ia fautuaga faaleaganuu ma le tatou galuega faa-Iunivesite o le aoao atu, aoao mai, ma le tatou galuega o le tufa atu i alo ma fanau a le atunuu. Tatou i ai i se vaitau tatou te toe o e foi, toe sui ai le isi vaega o le Tala Faasolopito, tatou toe foi i le mea lea e faataua le mea lea. E pei o se tali atu lea. Pola. Ia, ou te manatu o lea ua ta taunuu foi i le siui ma le taunuuga o le ta polokalame foi i lenei vaega o le afiafi, a o silasila faafofoga mai le mamalu o si o tatou atunuu, e le gata i Samoa ma tulimanu e fia o si o tatou atunuu, ae faapena foi i tafa eseese o le lalolagi, Niu Sila, Ausetalia, Hawaii, Amerika, Kanata, aemaise foi ni o tatou uso i le motu i Sasae. Talitonu, ia, o lea foi ua taunuu i le taunuuga o le polokalame i lenei afiafi, ma ou te talitonu foi ua malie afenoa foi lau i lou finagalo faafofoga mai foi, ia ma se taumafai atu o le susuga i le alii faiaoga ia Taiao Matiu Matavai Tautunu Aumua, ia e taumafai ina ia faapena ona faamanino ma lufilufi lelei ia vaega taitasi o va nonofo ai o lau aganuu ina ia manino atoatoa i lau faafofoga. Ia, aumai ia sau saunoaga mulimuli Taiao, ia, o le a ni fautuaga i va ia na e ta talanoa i ai, le va o le tagata ma le foafoaga a le Atua, ia po o le talalelei, ia o le va ma matua ma fanau, lea ua ta taunuu mai le va o matai ma aiga, a o se taimi o le vaiaso fou, ia o le a toe sosoo ai i va taua ia, ia mo le faaauauina o le ta polokalame. Ia, aumai ia sau saunoaga faaiu ma le agaga faaaloalo. Ia, le paia e ma le mamalu o le atunuu o lo o maimoa mai i lenei polokalame taua. O le upu lava ia a le atunuu e le, e le aoaia e le matapia ia le manaia. E, o le agaga lava o lenei polokalame, o lo o mulimulitai lava i faiga faavae a le Iunivesite Aoao o Samoa. O la matou lea matafaioi, o le faamaite, togi atu i ou autafa, suesue, iloilo, faamaumau, aua alo ma fanau a le atunuu. lea ua tatou tilotilo i le tulaga ona i ai le faafitauli e pei ona faailoa atu. Upu lava ia a le atunuu, ua utuutu le salefu na tuumoe. Lea foi ua tuta i Nuumanaia le faatamasoaliiga sa i le atualii o le Faletolu. O lea ua tuta le sa o Samoa ma ua aleaga tautai o le vasa, ma ua tatou amata ona tatou tilotilo i le ogaoga o suiga o le tai faanae, ia ua lofia ai nei le tatou aganuu ma le faa-Samoa. O le upu lava ia, ua tauau ina mamulu atu le vatapuia ma le va nonofo ai o le aganuu ma le faa-Samoa, e le gata o tatou tagata, ia ae faapea foi ma le tele o tatou agaifanua ma le tele o tatou vaega taua. O la matou la faamaite, tatou toe taumafai e toe tapue ma toe faaolaola aua fanau a le atunuu mo a taeao. O le mea la lea le mamalu e le atunuu, o lea ua lamalama faaiu ia le polokalame i lenei afiafi, ia o lo o taoto atu pea ia te oe i lau faatofalaiga ia le atoaga o le tatou faasoa. E te faamasino, ia po o le a foi sau oe ia faasoa, leaga o le agaga lena, o alo ma fanau a le atunuu o lo o utuvai tofo i le Iunivesite Aoao o Samoa, ia o alo ma fanau a le atunuu. O le Iunivesite Aoao o Samoa, e le o se Iunivesite a se itumalo, po o se Iunivesite a se nuu, po o se Iunivesite a se aiga. O le Iunivesite a Samoa atoa. O le agaga lea, o outou alo ma outou fanau, o le lumanai lena o le tatou Iunivesite. O le lumanai lena o Samoa mo a taeao. A o le tuualalo, la ma tuualalo, ia, laga ia le mulipapaga. Aua le taofi i umaea ia le utu, ia ae faatafea. Ia, sa ma faamanuia foi e avatu lenei itula o le afiafi e faamanuia atu ai le tapuaiga a le Ao o le Malo, Tutoatasi o le atunuu, tapuaiga a le Palemia ma le Kapeneta, tapuaiga a auauna sisina o le Atua, le mamalu e o Samoa mai ona ao seia oo i ona iu, Pulega a le Iunivesite Aoao o Samoa, ia ae tainane ai le faapito augafa o se leo o le auauna, kamupani malosi o lo o lagolagoina le tatou polokalame, Avilei Kutua, le Afioga ia Taupule Taufao ma le mamalu o le aufaigaluega, ia momoli atu le agaga faafetai i la outou maimoa mai i lenei itula o le afiafi. Samoa o lo o i atunuu i fafo, maua mai a latou feau tusitusia e ala i lenei polokalame, faafetai le maimoa mai. O la tatou aganuu ma le tatou faa-Samoa, e le gata o Samoa nei, ia ae faapena foi i atunuu i fafo. O lau tala mulimuli, ia ma o le faamanuia foi lea, tatou te mavae i le mavaega nai le Falepunaoa na mavae ai Manu Samoa ma Tautia Pagofie, manu tatou te mavae ai, manu tatou te tea ai, manu foi tatou te feiloai ai i le Aso Faraile a sau, faaauau le va i le aganuu. Soifua ma ia manuia. Ia, o lena ua faafofoga mai Samoa i le polokalame o lenei afiafi Samoa faasoa lau aganuu, ia, mai ia i le lufilufiga foi o taumafa o lenei afiafi i le susuga i le alii faiaoga. Ia, momoli atu ai le faafetai tele i lau fetalaiga Taiao Matiu Matavai Tautunu, fai ia lou leo ma le au faafofoga ma le maimoa mai, e faafetai ai foi lou sao taua, ia, a ua faapena ona saausi le faafofoga ma le silasila mai foi a si o tatou atunuu, ia, i talatalaga o lau ato ponapona foi i lenei aso. Ou te lagona, ia, o lea lava ua taunuu ma ua faapena foi ona faamalieina i le atunuu ia nisi foi o fesili lea e fesiligia mai i luga o tatou upega tafailagi. Alofagia e le Atua lou faamoemoe aemaise foi o lo o e feagai ma aoga fita, ia, i le taumafaiga foi o lou faailoga maualuga o le fomai o le tofa manino, ia, aua o le silafia e si o tatou atunuu, ia, o le uluai Samoa lenei, ia, o lea ua tusia ia lona faailoga maualuga o le fomai o le tofa manino i le gagana faa-Samoa moni, ia, e pei ona i ai i lenei vaitaimi o ana suesuega e le o toe mamao se taimi ia ona faaiuina. Manuia le feagai ma aoaoga, manuia foi le feagai ai ma le aoaoina o alo ma fanau o lo o faapena ia ona sulufai mai i le papaigalagala, ia, aua le fia maua o nai faalumaga lelei nei o le aganuu, ia e tapena ai lo latou vaa i le lumanai. Ia, faafetai tele mo lou avanoa Samoa, o lena ua e faafofoga i le lauga ma le saunoaga mai le tatou faiaoga, ia, po o ia foi o le autu o le polokalame lenei o le Samoa Faasoa, ia lena ua fola i ou lumafale i maa manaia, a o lena foi ua lalaga matamata tetele, ia, ma talalaga matagofie o lenei afiafi, ia e fai lea ma upega lalafo e tua i ai foi lau faautaga ma le tofa ae, ia aemaise foi o lau moe i ina, ia o lo o fili ai aua se manuia o aiga, nuu, ia o alaalafaga ma ekalesia, ia ae sili foi ona faamoemoe i ai le Malo. Manuia lau faafofoga, manuia le weekend, tatou toe feiloai i le vaiaso fou i le aso Faraile i le taimi lava lenei e tasi, ia pe a maua se soifua manuia i ina ma se tofa i lau faafofoga Samoa, aemaise o lenei afiafi. Manuia tele lenei afiafi i le agalelei o le tatou Matai Sili i le lagi, manuia foi le faafofoga mai o paaga i fafo ona o lenei polokalame. Soifua ma ia manuia.